الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazreti Mesih-i Mevud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle buyurur: ben gönderildim ki doğruluk ve imanın zamanı tekrar dünyaya gelsin ve kalplerde takva uyansın, takva doğsun. Bir Ahmedi Hazreti Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam'a biat ettiğini iddia eden her Ahmedi için gereklidir. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu bu kelimeleri daima gözü önünde bulundurması gerekir. Gözünün önünde. Bunlar üzerinde dikkat etmesi lazım. Bunlara göre kendi hayatını uyarmaya çalışması lazım. Ancak o zaman bir Ahmedi bunu yapınca ancak o zaman biyetin hakkını veren birisi haline gelecektir. Yoksa yalnız bir iddiadır. Biz Ahmediyiz diye yalnız bir iddia olacaktır. Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmek istediği doğruluk yahut iman yahut uğruna Allah-u Teala'nın kendisini gönderdiği, yani Allah-u Teala kendisini bu iş için göndermiştir ve bunun vasıtasıyla insanın kalplerinde takva oluşur. Bu yepyeni bir şey değildir. Bu cümlesinden de anlaşılıyor. Diyor ki doğruluk ve imanın zamanı tekrar gelsin dünyaya. Yani bu doğruluk ve iman ve takva zamanı bir zamanlar önce vardı fakat şimdi yok olmuştur. Ve onu tekrar getirmek Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselatü Vesselam'ın görevidir. Hepimizin bildiği gibi bu doğruluk ve iman ve takvayı yerleştirme zamanı en yüce şanla Yüce Allah bizim Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerini bu dünyaya gönderdiği zaman olmuştu. Şeriat o zaman tam edilmişti. El-yevma ekmeltu lekum dinekum ve atmamtu aleykum nimeti ve raditu lekumul İslam'a dina demişti Allah-u Teala. Ben bugün sizin faydanız için dini tamam ettim ve size minnetimi tam ettim ve sizin için din olarak İslamiyet'i benimsedim. Yüce Allah bu anons yaptığı zaman, bu duyuru yaptığı zaman o zaman takva vardı. Bunda hiçbir Ahmedi'nin zerre kadar bir şüphesi yoktur. Asla biz düşünemeyiz ki Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam yepyeni bir şey getirmiştir. Hayır, asla. Hiçbir Ahmedi asla böyle düşünemez de. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam eski doğruyu, takvayı dünyaya tekrar yerleştirmek için
Kur'an-ı Kerim'in önceden verdiği haber ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği gaybi habere göre geldiydi kendisi. और आए हैं जो Resulullah bu haberi vermişti. Ve जिससे मुसलमान Müslümanlar maalesef kendi şanssızlıkları yüzünden bundan mahrum kaldılar. बस हम Onun için biz Ahmedi bunu dediğimiz zaman, yani biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul ettik dediğimiz zaman şuna bakmalıyız. हमें ये देखना होगा कि क्या हमने वो ईमान Acaba biz पैदा करने की कोशिश की है öyle bir iman, Kur'an-ı Kerim'in ileri sürdüğü imanına sahip olmaya çalıştık mı? Eshabların sahip olduğu imana sahip olmaya biz de çalıştık क्या mı? हमने उस सच्चाई को O doğruluğu da yaratıyor muyuz kalbimizde? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında müminlerin birçoğunun çok sayıda müminler onu लाते हुए पैदा किया kendi kalplerinde yaratarak bir inkılap yaşamışlardı. Biz de aynısını yapıyor muyuz? वो तकवा पैदा करने की कोशिश की Biz de aynı takvaya sahip olmakta mıyız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hesaplarında, onların hayatlarında, karakterinde gördüğümüz takvayı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi zamanında, में kendi hayatında, जिंदगी में तो kendi eshabların hayatında bu inkılabı yaratmıştı. जिसका जिक्र मैं Onun zikrini ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarından bahsederken arada bir yapıyorum, zikrediyorum. ये फिक्र Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yazdığı bu cümle, तारीफ फरमाया है ben doğruluk ve imanın zamanı tekrar gelsin, bu gayeyle gönderildim. Kalplerde takva uyansın. तकवा पैदा हो Bunun için ben geldim. Ondan sonra birkaç satır bırakarak diyor ki, तो यही अफाल işte bu işler benim hayatımın geliş gayesidir. Temel gaye, sebep, बुनियादी वजह benim vücudumun temel sebebidir, benim zatımın. आपकी जात की बस जब आप अपने मानने वालों को Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisine inananlara şöyle der: benim vücudumun yemyeşil dalları तो ये काम diyor. İşte onun için zikrettiği bu işler yapanların, काम करने वाले ही yapanlar ancak kendi zatının yemyeşil dalları olabilirler. क्योंकि आपने अपने वजूद का यही Ve bu da vücudunun temel gayesi olarak bildirilmiştir. ये तो नहीं हो सकता Bir tatlı ve şirin bir फलदार दख्त को ağacın birkaç dalı zehirli meyve vermeye çalışsın, bu mümkün değil. या सूखी शाखें Yahut da kuru dallarda onun parçası olarak kalsın, bu da mümkün değil. Kuru dallar o ağacın sahibi asla orada bırakmaz, onları kesip atar. रिकॉर्ड कर अलहदा कर देते हैं Onun için çok korku yeridir. खौफ का मुकाम है हमें हर वक्त Daima zihnimizde bulundurmalıyız ki beyat ettikten sonra के बैत के bizim बाद sorumluluklarımız क्या nedir? जिम्मेदारियां हैं हमारी जो तो Biat ederek yeni cemaate katılanların जमात में olaylarını वाकयात और हालात ben dinlediğim zaman yahut mektuplarda okuduğum zaman benim imanımda kuvvetleniyor. इजाफा होता है Ancak लेकिन बाज वो fakat aramızda birçok kimsenin ataları Ahmediydiler. Fakat onların bazı durumlarından haberdar olunca, bazı zaafların var olduğunu görünce sancı duyuyorum. तो दुख और तकलीफ होती है कि उनको उस तरह Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın arzu ettiği gibi İslami talimata bağlı değiller ve ona amel etmezler. Ne kadar gerekliyse ona göre yapmıyorlar. पैदाइशी Doğuştan Ahmedi olmak bazı kimselerde tembellik yaratır. पैदा कर देता है Onun için aramızdan her biri में से हर एक को kalbimizi araştırmalıyız, बोलते हुए yoklamalıyız ve kendimizi hesap etmeliyiz. Mutlaka दिलों को टटोलते रहना चाहिए acaba कि क्या हम कहीं biz öyle tembelliklere mi yakalandık?
ki Allah korusun, Allah korusun, belki geri gidiş yollarını da kapatmasın. या Yahut biz yalnız sözde mi Ahmedi mi olduk? Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi yazılarında, kendi sözlerinde birçok yerde buna dikkatimizi çekmiştir. Ahmediyetin gerçek ruhu ancak तभी कायम रह सकती है biz kendimizi muhasebe ettiğimiz zaman korunabilir. Bizim yaptığımızda ve sözümüzde bir tezat, bir çelişki bulunmasın. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aramızda bizimle ve yabancılar arasında büyük bir fark görmek istiyordu. Bir yerde diyor ki एक जगह फरमाते हैं ben sık sık कि मैं ve बार-बार birkaç defa söyledim. कई मर्तबा कह चुका हूँ Zahir कि जाहिर नाम manada हमारी जमात biz ve diğer Müslümanlar müşterekiz. दोनों मुश्तरक हैं Siz de Müslümansınız, onlar da Müslüman olarak isimlendiriliyorlar. कहते हैं Siz kelime-i şehadeti okursunuz, onlar da kelime-i şehadeti okurlar. Siz de Kur'an'a tabi olduğunuzu iddia ediyorsunuz, onlar da Kur'an'a tabi olduğunuza iddia ediyorlar, olduklarına. Kısacası iddialar siz ve onlar eşitsiniz. दोनों बराबर हैं Ancak मगर Yüce Allah yalnız davalardan, iddialardan memnun kalmaz. Bir gerçek yanında olmadıkça और दावा है कि ve iddiayı ispat etmek için fiili bir delil अमली सबूत ve insanın durumunun değiştirilmesi gerekir. Onun için birçok defa diyor ki अक्सर औकात फरमाते हैं फरमाया कि दावा के सबूत में कुछ अमली तब्दीली हो और इसकी फिर दलील हो ये नजर भी आ रहा है yani insan görebilirsin ki दावा में अमली तब्दीली iddia ederek वो açık bir şekilde insan onu değiştirmiştir ve böylece bu da delil olsun. Onun için diyor Mesih Maud Aleyhisselam birçok defa अक्सर औकात bu üzüntüyle ben çok sadme duyuyorum. Üzüntü duyuyorum. बस फरमाया Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki gerçek olmadıkça insan Allah-u Teala dava iddia ile कुछ अमली तब्दीली memnun olmaz ve dava ile birlikte insanın hayatını değiştirdiğinin delili de yanında olmalı. Onun için ben sadme duyuyorum. Onun için Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizden fiili bir delil ister. अमली सबूत चाहते हैं Onun için bu mukayeseler अगर हम खुद kendi durumumuzun अपनी हालतों के लें mukayesi yaparsak, hesap yaparsak daha iyi olur. मुहासबा कर सकते हैं Diğerlerin söylemesiyle insan bazen öfkelenir. या Yahut bazen ona nasihat edildiği zaman bencillik söz konusu olur. Şart şudur ki लेकिन शर्त यह है şunu muhasebe etmek için şunu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız ki daima ये जहन में şunu düşünelim. कि अल्लाह Allah-u Teala her zaman beni görmektedir. देख रहा है और मैंने Ve ben bir biat sözleşmesini verdim. Onu tamamlamak benim görevimdir. O zaman daha detaylı bir şekilde insan muhasebe yapabilir. Bir Ahmedi एक ne kadar zayıf olursa भी olsun कमजोर हो onun kendi zatında hayıra meyil olur. Ve bu his uyandığı zaman पैदा हो जाए hayır oradan filizlenir. शुरू हो जाते हैं Onun için her birimiz amel suyu ile bunu sulamalıyız. Onu yemyeşil haline getirmeye çalışmalıyız. मसीह मौद अलैहिस्सलाम Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sancısını duymalıyız. Eğer kalbimizde his uyanırsa onların durumunu görür görmez देखते ही देखते kuru daldan yemyeşil bir dal söz konusu olmaya başlar. Bana birçok insan mektup yazarlar. Mektuplarda sancı olur. खतों में दर्द होता है Bizde कि हमारे अंदर o temiz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın istediği temiz değişiklik söz konusu olsun derler. जो भी Onun için her kim hissini uyandırmak isterse Allah-u Teala'dan yardım diler. से मदद मांगता है O zaman Yüce Allah anneden daha fazla kulunu seven, अपने बंदे को प्यार करने वाला है kendisine doğru gideni होने वाले को koşarak दौड़कर
kucaklar. गले से लगाता है तो फिर Böyle insanların hayatları tamamen değişmiş olur. Onun için बस अल्लाह ताला ने Yüce Allah bize एक सुनहरी bir मौका fırsat vermiştir. Altın bir fırsat. Hayatımızı ve ahiretimizi süslemek için. इससे Biz हम ondan tam olarak istifade etmezsek नहीं उठाएंगे bu bizim şanssızlığımız olacak. Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselam हमने kendi sancısını और दर्द का beyan etmiştir. फरमाया है वो उस वक्त फरमा रहे हैं जबकि आपसे O zaman kendisinden direkt olarak feyiz bulan eshaplar vardı ve o zaman Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sancısını beyan ediyordu. Biz onların ölçülerini gördüğümüz zaman onlara gıpta ediyoruz. Onlar nasıl değişiklikler yarattılar kendi hayatlarında. Ama Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sancısına bakalım. आपके Kendisinin takva ölçüsüne bakalım. Kendisinden isteyenlerden istediği. O zaman diyor ki आप फरमा bazı kimselerin durumunu görerek कि मुझे bu üzüntüden ben çok aşırı derecede üzüntü duyuyorum. हमारी Bizim कमजोरी की हालत zaafımız o zaman kendisine ne kadar üzüntü verici olacaktır. गो आप Kendisi bugün आज हमें zahirde bizim aramızda mevcut değildir. Ancak लेकिन bizim durumumuzu Allahu Teala kendisine gösterebilir. जाहिर फरमा सकता है कि किस किस Hangi eshabın बुजुर्ग yahut Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yakın olanların durumu bugün nasıldır? वो लोग Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zamanında जमाने में kötü ortamdan से बचकर kurtulmak için Allah-u Teala'nın rızası uğruna kendi hayatlarını, maddiyatı bırakarak Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine katıldılar. Ve kendisine şöyle söz vererek hayatları geçirdiler ki daima dinlerini dünyadan üstün tutacaklar. Onlardan bazılarının çocuklarının dini durum zayıflamıştır. Ve asla üzüntü dahi duymuyorlar onlardan bir kısım. Onun için बस हमें biz büyüklerimizin kendi durumumuzu düzeltmek için büyüklerimizin अपने बुजुर्गों durumuna के हालात की durumunu araştırmalıyız. Gayemiz şu olmalı ki bizim önümüzde bir gaye bulunsun. Biz onu elde edeceğiz diye. Onların hayatlarını incelemeliyiz. Onların biyetin sebeplerini araştırmalıyız. Ancak o zaman तभी हम biz bir gayeye ulaşanlar olacağız. Ve onların zevklerini, onların arzularını yerine getirenler olacağız. Birkaç gün önce चंद दिन हुए bizim büyük bir zatımız vardı. थे Abdülmugni अब्दुल खान Bey, साहब onun oğlu kendisi hakkında anlatıyordu bana. Aligarh Üniversitesi'nden अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से kimyada BSc yaptı. Mezuniyetini elde etti. और उस जमाने में Ve o günlerde मुसलमान पढ़ते थे bu kolu तो वाइस चांसलर ने कहा कि तुमने bu Müslüman çocuklar ona gitmezlerdi. Birisine dedi ki senin durumun iyidir. Biz sana üniversitede yer verelim ve ondan sonra daha da tahsilini de devam edebilirsin. उनके वालिद साहब ने Onun babası अंग्रेज दोस्त bir İngiliz de dahi söz vermişti babasına. उसने भी उन्हें İyi bir iş vereceğini söyledi kendisine. Sonra उनको ये मशवरा sen दिया zekisin, कि होशियार हैं Hindistan'daki इंडियन सिविल सर्विस memurların servisine gir dediler. तो खान साहब Han Bey o zaman Kadiyan'daydı. İkinci halife zamanıydı. किसानी का जमाना था Bütün şeyleri ona söyledi ve arz etti. और साथ ही अर्ज की Huzur, ben मैंने तो दुनियादारी maddiyata girmek istemiyorum. पढ़ना नहीं चाहता Ben Kadiyan'da kalarak कादियान में रहकर eğer Kadiyan'ın sokaklarında bana süpürgecilik verilirse काम भी मिल जाए bütün bu işlerden ben onu daha iyi tutarım. Tercih ederim. Öyle büyük zatlarda vardı. Onlar eshablardan feyiz aldılar. फिर आपको उसके बाद
Ondan sonra lisede hoca oldu. Ondan sonra Nazır Beytülmal oldu. Galiba birinci Nazır Beytülmal idi. बहरहाल İşte geçmiş büyükler ve özellikle Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabları özellikle hayır konusunda ileri adım atanlar idi. Fakat birkaç insanın zaafı dahi इस्लाम की ni görünce Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu görünce der ki ben kalben sancı duyuyorum. İşte demek ki bizim kendi durumumuza bakmamıza pek ihtiyacımız vardır. Eğer bakarsak ki bizim atalarımız kimdi? Bizim büyüklerimiz हमारे बुजुर्गों ने Ahmediye cemaatini kabul ettikten sonra ne güzel değişiklikler yarattılar kendi zatında. अपने अंदर Buna eğer dikkat edersek ve söz verirsek kendimize biz büyüklerimizin ismini rezil etmeyeceğiz. देना İşte bunu इस्लाही का जो तरीक है bir insan kendisini ज्यादा आसन रंग में हमारे bu yol ile kendisini ıslah ederek kendi takvasını yüceltebilir. हमें नेकियों की Hayırı yapmak için की तरफ bizi o yol gösterecek. Ve yaşayan kavimlerin alameti de bu olur. कि उनके पुराने भी Onlar नहीं देते kendi kaderlerini kendi बुलंद करते चले जाते हैं और नए onların yeni gelenler dahi yeni bir ruh ile cemaate katılırlar. Ve geçmişlerin yüce ölçülerini görünce onlarda da bir ilerleme havesi doğar. नेकियों के मयार Ve böylece kavimler daha da yükselir. Onun için bu iddia yaptığımız zaman biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul ederek इस्लाम को मानकर kendi durumumuzu düzeltmeliyiz ve dünyada da bir inkılap yaratmalıyız dediğimiz zaman bunun için müstakil olarak muhasebe etmeliyiz kendimizi. Yalnız kendimizi değil, जायजे नहीं लेने होंगे अपने बीवी बच्चों को भी जायजे karılarımızı ve çocuklarımızı da muhasebe etmeliyiz. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki बीवी अपने karı बच्चों की हालत की hanım kocasının işinin ve sözünün ve işinin en büyük sırdaşı olur. Eğer erkek iyi olursa karısı da iyi olur. Yoksa ona वरना उसे आईना दिखाएगी söyleyecek ki sen bana ne beni ne düzeltmeye çalışıyorsun? Önce kendi durumunu düzelt. उसको तो बदलो Onun için kadınların ıslahı için gereklidir ki कि मर्द erkeklerin kendi durumu da düzelsin. Pak bir değişiklik söz konusu olsun. Daima kalbimizde şunu hatırımızda tutmalıyız ki अगली eğer kadınlar ıslah edilirse gelecek nesil dahi ıslah edilmiş olur. Gelecek nesil de pak tebdil yapmak için onları din üzerinde रखने के लिए tutmak için erkeklerin en fazla kendilerine dikkat etmelidirler. Sonra bu kadın ve erkeğin örnekleri, anne babanın örnekleri, karı koca örnekleri, çocukları dahi bu yöne çekecekler. Bizim asıl gayemiz मकसद dünyaya dalmak değil. Aksine Allah-u Teala'nın rızasını elde etmemizdir. यहाँ एक Burada bir şey açıklamak istiyorum. कर दूं Hiçbirisi düşünmesin ki el-İyazu billah Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hesaplarında çok büyük zaaflar vardı. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu söylemeye mecbur oldu. या उनकी कुछ तादाद की थी जैसा कि Birkaç belki zayıf olabilir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın tam ölçüsüne uyuyamayan olabilir belki de. Birkaç. Ancak o birkaçta dahi zaaf görmek istemiyordu. कमजोरी नहीं देखना चाहते Aynı mecliste उसी मजलिस में Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sancısından bahsettiği zaman bazı kimseleri görünce şunu da beyan etti. आपने ये भी Biz görüyoruz ki bu cemaatte ihlas ve sevgi de çok büyük değişiklik yaratmıştır. İlerleme göstermiştir. Bazen cemaatin ihlası ve sevgisini ve iman coşkusunu görünce biz hayret içinde kalıyoruz. Bizzat. İşte bu iman coşkusunu gösterenler dahi çok idiler, çoğunlukta idiler. Şunu söylemeliyiz, बल्कि हमें तो ये कहना onların hepsi böyleydi bize mukabil. हमारे मुकाबले में Ancak
लेकिन Bir peygamber नबी अपनी kendi जमात cemaatinin en yüce seviyesini görmek ister. Ve bizim içinden geçtiğimiz bu devir, bizim devrimiz. ये जो हमारा दौर है Daha birçok önceden verilen gaybi haberler tamamlanacak. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın devridir bu. Kendisine Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir söz वादे vermişti. फरमाए थे Onlardan birçokları tamamlanacak daha. Onun için eğer istersek ki bu sözler hayatımızda gerçekleşsin, पूरा होता देखें o zaman doğruluğumuzu ve imanımızı mutlaka ölçmeliyiz. जब हमें अल्लाह ताला से जब हम Yüce Allah'tan रखते हैं कि वो हमें Allah-u Teala bize cemaatin ilerlemesini göstersin dilediğimiz zaman takvamızı da yoklamalıyız. Şunu da söyleyeyim. ये भी बता दूं Bu zamanda dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla ihlas ve sevgi इखलास व वफा de ileri seviyede olan birçok insan vardır. Ve gelecek nesilde dahi aynı ruhu üflemektedirler. Ben bir defa मैंने एक दफा Pakistan'ın Ahmedi için bir üzüntü duymuştum. का इजहार किया था Lahor'un olayından sonra huddamlar, दाम belki ikinci saftaki ansarlar, जमाती इमारतों orada görev yapanlar değişik binalarda, onlardan bazıları hakkında bilgi edindim ki uzun bir zaman görev yapmak neticesinde उनकी तरफ से yorulduklarını थकावट का एहसास होता है beyan ederler yahut da ilgi göstermezler. इजहार होता है Onun için buna dikkat etmek lazım. Yahut निज़ाम को कुछ और nizam başka bir şekilde bunun üzerinde düşünmeli. Huddamul Ahmediye Sadrı Pakistan kendi ये बात huddamına ilettiği zaman तो मुझे Pakistanlı huddam tarafından की तरफ से bana ihlas ve sevgi dolu birçok mektup geldi. कि हम Verdiğimiz sözü yeniden इसे तजदीद करते हैं yeniliyoruz. पहले थके थे Daha önce de yorulmadık ve sonra da yorulmayacağız. Bu cemaat görevleri bizim için asla bir yük olmayacak. Siz üzüntü duymayın. आप बेफिक्र रहें Aynı şekilde kadınlardan mektup aldım. Bizim हमारे भाई kardeşlerimiz, kocalarımız yahut çocuklarımız işlerinden gelince hemen cemaat görevi için giderler ve biz onları mutlu bir şekilde gönderiyoruz ve Allah-u Teala'nın lütfuyla biz yalnız kalarak da asla korku duymayız. इसमें खौफ नहीं İşte bu ihlas ve vefa वफा जैसे Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi imanın coşkusu neticesindedir. जैसे Bu konuda şunu da unutmayalım. ये भी याद रखें Bu görevler इन फराइज e, ड्यूटियों के दौरान arasında Rabbinizi asla unutmayın. Namazlar tam zamanında eda edilsin. Ve görev esnasında के दौरान zikri ilahi जिक्र इलाही ve dualarla kendi dillerinizi meşgul edin. Bizim en büyük kuvvetimiz ताकत Allah-u Teala'nın zatıdır. ज़ात Bize gelen yardım हमें जो मदद मिलनी है Allah-u Teala gönderecek. ताला से मिलनी है Bizim azıcık çabamız vardır. Allah-u Teala'nın emrini göre biz onu yerine getirmeliyiz. Aslında asıl yapacak olan Allah'tır. Onun için Allah-u Teala'ya yapışsak चिमट जाएंगे Allah-u Teala düşmandan öcümüzü alacaktır kendisi. Onun eline mani olacak. आपको रोकेगा Onun için dualarda asla tembel olmayın. कभी सुस्त ना हो Ve bu ibadetler ve dualar ve zikri ilahinin etkisi का असर fiilen अमली तौर पर genel durumda da आम हालत में भी her insanın kişiliğinden belli olacaktır. İşte o zaman ancak biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği ölçüyü elde edebiliriz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki इस्लाम फरमाते bir हैं yerde एक जगह Allah-u Teala der ki İnnallaha ma'allazine takav vellezine hum muhsenun. वल्लज़ीन हुम मोहसिनून Takva ve taharet तहारत temizlik प्यार करने वाले edenler Allah-u Teala'nın himayesinde olurlar. Ve onlar नाफरमानी Allah'ın emirlerine karşı çıkmaktan daima korkarlar. बस ये हर वक्त İşte daima Allah-u Teala'nın takvası ve korkusudur ki insanı korur जो बंदे की हिफाजत भी करता है ve onu और उसे maddi korkulardan korur, बचा कर uzak tutar.
Onun için bir हिंदी Ahmedi'nin को bir korkusu varsa होना चाहिए, तो खुदा ताला का Allah-u Teala'nın korkusu olmalı ki o bize gücenmesin. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde der ki, Yüce Allah bana muhatap olarak dedi ki, खातिब करके फरमाया ben kendi cemaatime söyleyeyim जमात को इतला दूं कि जो लोग ki iman edenler ऐसा ईमान ki o iman ile birlikte dünya maddiyat नहीं नहीं karışmış olmasın ve o iman nifak ve korkaklık ile de bulaşmış olmasın ve वो ईमान itaatın hiçbir derecesinden mahrum olmayan iman, öyle insanlar Allah-u Teala'nın sevdiği insanlardır ve Allah-u Teala der ki फरमाता है ancak bunların इनका कदम सिद्ध kademi sıdk olur. Her attıkları adım doğrulukla atılmış olur. İşte imanın ölçüsü budur. ईमान का मयार Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onu bizde görmek istiyordu. देखना चाहते हैं। Yüce Allah अल्लाह ताला bize güç versin ki biz bu ölçüyü yaratalım kendimizde. Şu anda ben इस वक्त मैं itaat ile alakalı olarak burada itaattan bahsedilmiştir. Bir şey söylemek istiyorum. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi ki इस्लाम ने फरमाया itaatın hiçbir derecesinden mahrum olmasın bu iman. ना हो İtaatın değişik dereceleri yahut değişik durumları vardır. Daima onları gözünüz önünde bulundurmalıyız. İtaatın değişik ölçüleri vardır, seviyeleri vardır. Cemaat nizamına itaat vardır. Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmektir. Bu da bir itaattır. Aynı şekilde इसी तरह और birçok şey insan düşünebilir. सोचता रहे तो हर चीज एक निज़ाम में Bu nizama girmek için ve nizamı tam olarak uymak için अमल करने के लिए Allah-u Teala'ya tabi olmak için bir itaattır. एक इताअत ही है जो Daima biz onu düşünürsek ondan sonra ileri adım atılır kendiliğinden. İtaatin ölçüsü mesela bunun bir miracı मेराज जो है हमें Ahmediye cemaatinin tarihinde के तारीख में Hazreti 1. Halife radıyallahu anh zatında görüyoruz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan bir telgraf gelince hemen gel deyince फौरी आ जाओ kendi तो आप अपने मतलब में klinikte oturuyordu. क्लिनिक में बैठे थे। Hemen oradan ayağa kalktı ve yürümeye başladı. ये बुलावा Bu çağrı yalnız aynı şehirden gitmiyordu. ये चले गए उसी तरह उठ के Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aksine Delhi'deydi दिल्ली में थे ve Hazreti Mevlana Nuruddin Kadiyan'daydı. Ev sahiplerine haber verdi. कि मैं जा रहा हूँ Hiçbir yol masrafı, bir कोई कपड़े कोई पैकिंग bavul eline almak istemedi, elbise vesaire. Hemen istasyona gitti. Tren biraz geç idi. Orada bir arkadaşını buldu. अमीर आदमी था Hastaya iyi göstermek istedi ve ricada bulundu. और दरखास्त की गाड़ी लेट होने की वजह से आप Hastayı gördü çünkü tren geç idi और इस ve वजह से देख onun neticesinde elde ettiği para yol masrafı oluverdi sonunda. बन गए Aynı şekilde kendisine Allah-u Teala yardım etti ve efendisinin huzuruna hazır oldu ve oraya varınca पहुंचे Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam böyle dememişti diye öğrendi. Telgraf yazan ने वाले ने yazmıştı hemen gel diye. कि फौरी पहुंचे Ancak लेकिन bir şikayet yoktu. Niye bana eziyet verdiniz demedi. इस तरह में आया Sevinçli bir şekilde orada bulundu. तो ये है Bu en yüce ölçüdür itaatin. Her düşünce, कि हर सोच her üzüntü emrinin önünde bir की hiçtir. बेहसियत है Sonra Allah-u Teala'nın da muamelesi budur. Söylediğim gibi Allah-u Teala bütün ne gerekliyse kendisine temin etti. İşte bu zatlar hakkında Allah-u Teala onları sevdiğini beyan eder. Onlar bizim için de bir örnektir. Sonra cemaat nizamı vardır. जमात है Bunda en küçük görevliden başlayarak halifeye kadar herkes kese itaattır. Aslında bu bir तसलसल है
Allah ve Resul'ün itaatinin bir ileri bir şeklidir. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiştir. Her kim benim amirime itaat ederse o bana itaat etti. Her kim bana itaat ederse o Allahu Teala'ya itaat etmiş olur. इताअत की। Onun için cemaat nizamına itaat etmek dahi, onun temel derecesine ulaşmak dahi gereklidir. छोटे से छोटी सतह पर किसी भी जमात Hiçbir cemaatta लिहाज से देखें yahut hiçbir yönetim ve hükümeti yürütmek için dahi bir nizam olur काम होता है, ve gerekli olur, yoksa o nizam काम yürümez. चल नहीं सकता। Dünyadaki hükümetlerde हुकूमतों में भी dahi her derecede हर दर्जे पर o nizamı उसके निज़ाम yürütmek için bazı yasalar söz konusu olur कवायद होते हैं। ve herkesin o yasalara bağlı kalması gerekir. Hükümetin ellerinde kuvvet olur, onun için kendi nizamını, निज़ाम की पाबंदी o kendi kuvvetleriyle ve yasalarla उन कवानीन के तहत onlar kabul ettirirler, çıkardıkları yasalarla. Ancak manevi bir nizamda एक रूहानी निज़ाम में ihlas ve vefa खलास व वफा ve Allah-u Teala'nın rızası की रजा itaatın temelidir. इताअत की बुनियाद है। Onun için burada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala dedi ki her derecede हर दर्जे पर itaat edenleri ben severim. मेरे पसंदीदा हैं। Cemaat nizamının en küçük derecesinden başlayarak दर्जे से लेकर ऊपर तक en üst kademeye kadar itaat edenler Allah-u Teala'nın rızası uğruna böyle yaparlar. Allah-u Teala Ahmediye cemaatine जमात अहमदिया से hilafet sözünü vermiştir. खिलाफत का वादा फरमाया Ve Kur'an-ı Kerim'de और कुरान करीम में müminlerin cemaatine की जमात bir hilafet verileceği ve devam ettirileceği Kur'an-ı Kerim'de beyan edilmiştir. Onun tek örneği Ahmediye cemaatidir. Ancak bu ayetten önce, istihlaf ayetinden önce कहलाती है। bunda Allah-u Teala hilafetin verileceğini söz vermiştir. Bundan önceki ayette Allah-u Teala der ki अल्लाह एक जगह ये भी फरमाता है وَاَقْسَمُوا بِاللّٰهِ جَهْدَ اَيْمَانِهِمْ बिल्लाहि जहदा لَاِنْ أَمَرْتَهُمْ लाइन अमरतहुम لَيَخْرُجُونَ यखरुजुन قُلْ لَا تُقْسِمُوا طَاعَةٌ مَعْرُوفَةٌ ताअतुम मारूफ اِنَّ اللّٰهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ खबीरुम बिमा तामलून। Onlar Allah adına yemin ettiler. Eğer sen bize emir verirsen mutlaka biz çıkacağız. De ki yemin etmeyin. दे कि कसमें न खाओ, Geleneğe göre itaat के edin. मुताबिक इताअत करो। Kesinlikle şüphesiz Allah sizin yaptıklarınızdan haberdardır. Daima. Burada Allah-u Teala müminlerin itaatine dikkatlerini çekmiştir. Müminler nasıl itaat ederler demiştir. Bir emir duydukları zaman semena ve atana derler. ना वाताना कहते हैं। Onu duyururlar. Biz duyduk ve itaat ettik derler. इताअत की Bizim हमारी मर्जी के खिलाफ arzumuz aleyhinde mi olsun, lehinde mi olsun, bizim görevimiz yalnız itaat etmek olur. En yüce ölçü budur. Bir mümin buna sahip olmalı. Ve Allah-u Teala der ki eğer mümin iseniz अगर तुम मोमिन हो büyük yemin etmenize gerek yoktur. Yalnız hayırlı konusunda itaat edin. Geleneğe göre var olan itaati yerine getirin. Biz söz vermekte olalım. Siz halife hangi maruf karar verirse ona bağlı kalmaya söz veriyorum. Ama karar verilince फैसले हों orada şüphe edelim ve dedikodu yapalım. Bu uygun mu? Allah-u Teala der ki gerçek mümin olan yalnız yalan yemin etmez. Her durumda itaat eder. इताअत का इजहार करें। Burada bir şey yapmak istiyorum. Daha önce de açıklamış bulunuyorum. पहले भी बता चुका हूँ। Burada taatlar maruf ve maruf है और मरूफ फैसले की बात kararlar verilir. Ahmediye hilafeti tarafından hiçbir zaman Allah-u Teala'nın buyruklarının aleyhinde bir söz söylenmemiştir. Maruf mudur ki şeriyete göre ne varsa biz onu itaat edeceğiz ona. Eğer her Ahmedi'nin bu inancı olursa अहमदी कायम है hilafetin silsilesi hilafet ala minhacı nübüvvettir. नाज नबूवत है O zaman तो इस यकीन buna da inanması lazım ki hiç gayri şer'i emir verilemez hilafet adına.
Aynı şekilde nizami cemaat vardır. Hilafet nizamının altında iş yapmıyorsa gayri şer'i emir veremez. Eğer bir sebepten dolayı yahut hatalı bir şekilde öyle bir emir verirse halife zamanın halifesi hemen düzeltir. Onun için hilafetin istihkamı için, kuvvetlendirilmesi için bir Ahmedi dua eder. O zaman kendisi için de dua etsin. İtaatin en yüce ölçüsüne sahip olayım ya Rabbi. Ki Allah-u Teala beni sevsin ve hilafetin ödülüyle yapışık kalayım. Elde ettiğim hidayetten Allah-u Teala hiçbir zaman beni mahrum bırakmasın. Bazen bazı kimseler kişisel menfaatları neticesinde cemaat nizamına güvenmediklerini söylerler. Ve Yüce Allah'ın 1400 sonra verdiği ödülden uzak kalırlar. Yani hilafetten. Mesela bazen kaza meselelerinde bazı yasal mecburiyet neticesinde kazada eğer gerçekten bu bir nizam vardır. Orada bir yazı istenir. Ben bu kabul edeceğim. Üçüncü şahıs olarak, aracı olarak ben bunu kabul edeceğim ve itiraz etmeyeceğim. Ben kendim seve seve gidiyorum dendiği zaman, bu böyle bir yazı istendiği zaman bazı kimseler inkar ederler. Yok biz yapmayız derler. Kötü zanda bulunuyorlar. Bizim kararımız bizim aleyhimizde olacak derler. Onun için biz yazı vermeyeceğiz. Bu insanların niyeti zaten hayır olmaz. İşi uzatmak isterler. Bir müddet burada uzatalım, ondan sonra burada karar verilmezse hükümetin mahkemelerine işi götürürüz derler. Sonunda bunlar buradan inkar ettikten sonra maddi adaletlere gittikleri zaman orada onların rızası aleyhinde bir karar verilirse yine kazaya geri gelmek isterler. O zaman bunların muamelelerini ele almaz cemaat. Çünkü ilk defa dahi onlar itaat dışına çıktılar. Cemaat nizamına güvenmediler ve onun neticesi bellidir. Allah-u Teala der ki onlar itaat dışındadırlar ve onun için ben onları sevmem der. İnsan Allah-u Teala onu sevmezse, zahirde cemaatin üyesi dahi olarak isimlendirilirse gerçekten o cemaatin feyizinden mahrum olabilir, kalacak. Cemaat bereketiyle cemaatin üyelerine o feyzi insanlara ulaştırmak ister ama böyle birisi ondan mahrum kalır. Kişisel kötü zan neticesinde insanı Allah-u Teala'nın lütfundan mahrum bırakabilir. Onun için her Ahmedi çaba sarf etmeli. Allah-u Teala'nın sevdiği bir insan haline gelmeye çalışmalı. Bunda bizim ve bizim neslimizin hayırı vardır. Bununla birlikte ben görevlilerine de söyleyeceğim. Hilafetin ancak ölçüleri, temsilcileri ancak o zaman olacaklar ki ne zaman Allah-u Teala'nın korkusuyla adaleti yerine getirseler. Birisi sendelenirse bir karar neticesinde o karar veren görevli de sorumludur. Eğer onun hatası neticesinde bir insan sendelenirse. Tabii ki o görevli dahi emanetin hakkını vermediğinden dolayı suçludur. Onun için her Ahmedi bilmeli, hangi durumda olursa olsun daima şunu düşünmesi lazım ki ben biyet sözümü yerine getirmek için, imanımı korumak için her durumda sıdık ve takvayı göstereceğim. Ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini
बेसत tamamlayan olayım. के मकसद को पूरा करने वाला बन सकूं। Hz. Mesih Mevud Aleyhisselam bir yerde der ki एक जगह फरमाते हैं ben cemaatin çoğul oluşundan asla ben memnun kalmam. राज जमात जो है ये खुशी की Gerçek cemaatin anlamı bu değil ki बात के माने el üzerinde el koyarak biat ettik yalnız. बैत कर ली Cemaat ancak हकीकी तौर पर जमात कहलाने की तब मुस्तहिक हो biatin gerçeğine बैत की हकीकत bağlı olarak cemaat olabilir. सच्चे तौर से इन Gerçekten bir değişiklik onların hayatında yaratılsın ve onların hayatları günahtan arınmış olsun. Nefsani pislikler ve şeytanın ख्वाहिशात और शैतान dan kurtulsunlar. Allah-u Teala'nın rızasına महव हो जावें meşgul olsunlar. Hakkullah ve hakkul ibad. Allah ve kul hakkını tam olarak versinler. कामिल तौर से Din için ve dini yaymak için onlarda bir coşku bulunmalı. उनमें एक तड़प Kendi isteklerini, arzularını fena ederek Allah'ın olsunlar. खुदा के बन जावें Muttaki ancak onlardır. कि वही हैं कि खुदा ताला से डर कर ऐसी बातों को तर्क कर देते हैं Allah-u Teala'nın sevmediği işlerden uzak kalırlar. नफ्स Maddi havesleri ve dünya ve onun और दुनिया oradaki haveslerini Allah-u Teala'nın mukabil onu hiç sayarlar. ताला हम सबको Allah Teala hepimize Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın isteklerine göre hayatımızı geçirmemizi bize nasip etsin. Amin. की तौफीक अता फरमाए الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر